Ini mano nan dulu, kate dah. Neno, pacu jalur di Taluk Banten, eh. Lah basosogak lah, ngecek-ngecek sorang, neno. Nah, baiklah. Makan apa? Ni main itu nak manang nak, mau ulang lagi. Oh iya, tu satu lagi, salah apa? Molah makan nak balai mandai. Ha, ulang lai. Wah, hilang. Itu dak dapat ada dah. Elok ditonton. Bogek den. Dak bisa rang, kok ditolong pun kok payah. Balapan. Ya. Sini, nampak apa? Sip. Hei. Dia nak tengah licik. Baliaklah jiko bogeh badan awak. Dewasa. Ha. Dia lah betul.